Lishonile nina bakaLazitse, lishonile malangeni lamahle. Yemukelana tindzaba tangensimbi yesikhombisa, nitetfwela ngumsakato wetitfombe lohamba embili eSwatini TV. Libito lami nguNondumiso Vilakati, ngihamba naye Zamanzimandze. Kona namhla vele singene kuto ngekubuka tihloko tato letihambe embili lomuhla. Libandla leSiswati kuleli, iSiswati National Language Board, lihlangene netinhlangothi letehlukene kugubha lulwimi leSiswati. Litiko letemphilo selemukele timoto kanye nemaloli lamabili ebhange labita imali lengetulu kwetigidzi letisiphohlongo temalangeni. Bantfu labasha labangamashumi 25 leticelo tabo tingakaphumeleli esikhwameni sekubatfutfukisa kutebhizinisi sebatfole kuceceshwa ngaphansi kwalesikhwama ngekwakha umgubudla wekusebenta kwebhizinisi, i-business plan, ngekwesekela inyuvesi yakuleli i-UNESWA. Tindzaba. Libandla leSiswati kuleli, iSiswati National Language Board, lihlangene netinhlangothi letehlukene kugubha lulwimi leSiswati. Likhuluma kulomcimbi lobobanjelwe ehhotela leHappy Valley eZulwini, liphini landvunankhulu uThemba Masuku lithi kufanele kwentiwe tonke taba kwekutsi lulwimi lweSiswati alushabalali, kungako hulumende enta tonke taba kucinisekisa kutsi loku akwenteki. Chwephesha tingasetshenziswa kanjani kutfutfukisa tilwimi temdabu? Likhuluma emcimbini wekugubha lolusuku lowentiwe libandla leSiswati netinhlangothi letitsintsekako lobo ubanjelwe ehhotela le-Happy Valley eZulwini, liphini landvunankhulu Themba Masuku litsi hulumende utawukwenta siciniseko sekutsi lulwimi lweSiswati alushabalali. Lobekutawubulala lulwimi lwemaSwati kwehlululondza nekulivikela. Lokhu kwentiwa ukuthi sive labaningi bathi bangafundza siNgisi lesincane bese balibukela phansi lolu lwimi. Uve nje asasukele umuntu angasalubuki, angasalukhuluma, angasacedzi ngisho umusho ngesiSwati, umva sathi "and then like it". Lolu lwimi lubulawa ngithi kulubukela phansi lukhulu kakhulu lolu lwimi. Sive satiwa ngelulwimi lwaso. Uma kulahleke lolu lwimi, kusho ukuthi nebuve buyahlukumeteka kuleso sikhathi. Phumzile Hlophe wenhlangano lebuke temfundvo, isayensi kanye nemasiko kuleli, i-UNESCO, lobekamelele umcondzisi jikelele walenhlangano utsi tebucwebetiswa kuvikela kushabalala kwelulwimi lweSiswati kanye naletinye tilwimi temdzabo. Tebuchwephesha tingasinika tindlela lesingatisebentisa kuvikela kusebentisa kwetfu tilimi tetfu ngekwehlukana. Letindlela leti nasingatandzisa sitihlatiye, tingasisita kugcina kanye nekonga tilwimi lokhandza kutsi ngalesinye isikhatsi sitisebentisa nasikhuluma kuphela. Ngalamafisha, letindlela tingenta tilwimi lesitikhulumako tibe lifa letfu lesilihlanganyelako. Liphini landvunankhulu likhutsata libandla leSiswati kwekutsi lilanga lekugubha lulwimi lweSiswati liswale lwentiwa imiphakatsi, ngobe boba betikhulu ngibona bati kahle ngalolu lwimi, emasiko kanye nemihambo yeSiswati. Etindzabeni teSwatini TV, kubika Nelsiwe Ndlangamandla, nginavuma inkhosi Ndzinisa eZulwini. Litiko letemphilo selemukele timoto kanye nemaloli lamabili ebhange lakamhlaba, i-World Bank, ekuchuba umsebenzi walo. Indvuna yelitiko letemphilo yemukela lesipho lesibita ngetulu kwetigidzi 8, itsi letimoto titawuba lusito kakhulu. Ngaletimoto hulumende wakuleli asebentisa litiko letemphilo ushicilela luhlelo lolutakwenta kutsi sive sitfole lusito lwetempilo elisezingeni lelisetulu, i-Health System Strengthening for Human Capital Development Project. Lolu hlelo lwacala ngenyanga yeNgongoni ngemnyaka wa-2020 kanti lutawuphela ngemnyaka wa-2025. Indvuna yetemphilo Lizi Nkosi ichaza ngalolu sito kanye nangetinhlobonhlobo tetimotolo letitfolwe ngulelitiko. Kuletimoto sibuka naku lokusuka sesingema non-communicable diseases. Kunetimoto ke letintsatfu lengama double cabs letawusebenta lowo msebenzi, tihambise lowo msebenzi uye emakhaya. Kuthi la ka environmental health kuba ne-truck yinye lekhona kudonsa lama skips, bese kuba nema skips lang 7 lathengwe ngile program. Lokho kutasisita ukuthi tibi tetibhedlela, imilotha, nasicedza kushisa sitawukhona ukuthi sitibutsele. Kukhona-ke lesikubita nge-Medicines Regulatory Unit, lokusho ukuthi naba labasibukela imithi bona-ke batawutfola yinye i-double cab, batokhona kwenta umsebenzi wabo. I-Central Medical Stores, lekungiyona yona la sibeka khona imithi bese siyayihambisa, itawutfola ema-truck lamabili. Laba-ke lasebenta le program-ke manje, ukuze bakhone kuhamba bayohlola lapho kusetshentwa ngakhona, bataba ne-double cab yinye letabasita ukuthi bakhone kumonitha nekuhlola nekusapotha lo msebenzi lapha uhamba ngakhona, ngoba utawuhamba eveni lonke. Lokhuluma lemhlabi World Bank Project Nokulindo Mazibuko utsi wetsemba kutsi letimoto titawenta umsebenzi welitiko letemphilo ube melula. Lesethemba ukuthi titabasita bakhone kusebenta kahle, basenta imisebenti yabo. So siyethemba ukuthi batawukhona kusebenta, bakhona nekwenta sure ukuthi tintfo tonke lebekumele batente bayakhona kutenta, bayakhona kufika nasetindzaweni lapho bangakhoni kufika khona before the cars. Lolu hlelo lutawucinisa tetemphilo, libe nemtselela lomuhle etindzabeni telabatitfwele, tekutalana kanye netekunakekela bantfwana nebantfu labasha. Lolu hlelo lutawujinge futsi lusite kukhulumisa tindzaba tekushona kwebantfu. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla ngiseMbabane. Indvuna yelitiko temabhizinisi kanye nekuthengiselana Mancoba Khumalo etsi umtsetfo losakhankanya wekutfola timvumo tekwenta emabhizinisi utakwenta kube malula kucala ibhizinisi. Indvuna yekusho lokho endlini yetimphunga ngesikhatsi yetfula lo mtsetfo losakhankanywa. Ngekusho kwendvuna yelitiko letemabhizinisi kanye nekuthengiselana Mancoba Khumalo, sizatfu lesikhulu sekutsi lo mtsetfo ubukete kwenta kwekutsi kube melula kwenta ibhizinisi kuleli. Kunetintfo letikhona lapha lesesibuka kwekutsi vele awusetiyasibambelela silive kulokufuna kutsi si-improve ku-ease of doing business, lokufaka ekhatsi lesidzingo seku-advertise uma ngabe nje ufuna kucala ibhizinisi yakho, bese mhlambe futhi bayakubita ukuthi kube nema-hearing kulesinye isikhathi, ukhandze ukuthi kuthatha isikhathi lesiningi. Ema-objects ke ale bill lesikhuluma ngayo ngilokuthi si-remove noma sisuse lesidingo seku-advertise, siphinde sisuse lesidingo se-hearing, kepha-ke bese sibuka lokuthi kuze ukuthi singakhuthati kwekuthi bantu bangalandzeli umthetho, sikwente ukuthi uma ngabe umuntu sekukhandzakala ukuthi sowugangile, mhlawumbe lo swati lesimshaya ngalo bese liyagcinagcina. Timbunga tibe nembuto ngalomtsetfo losakhankanywa, letinye tincomile litiko letemabhizinisi ngemetamo yekwenta kutsi kube melula kucala ibhizinisi kuleli. Ufuna kuva ukuthi ku-regulator batsintsene ina regulator kutawuhamba kanjani, energy regulator welive ekuthenini, ngoba nakhona nawufuna kwenta leyo business leyo kufuna ukuthi u-applye ku-regulator, bese bangu-regulator futhi lo advertiser. Ingabe lemakhaya-ke khona-ke, mengameli, sibuke lokho ukuthi utawusebenza njani. Lokukhulu ukuthi tisheshe letinto, mengameli. Nakuhlola nje ukuthi ngabe indvuna yenkosi basibukele yini lokwekuthi lo muntu acalwa ahlolwe le la chamuka khona, athi i-impact yakhe on the environment iba njani leyo bhizinisi yakhe, ngoba ingakhicita tikhicito letinhle kodwa ukhandza ukuthi le effluent yami yimbi, iyingoti kuleyo ndzawo lengikuyo, ukuthi loko kukhona yini kusata kwentiwa yini kona. Minister funa sitshele ukuthi nakakhipha ku-advertise sekutawuvakala ngani ukuthi lo muntu lo ufuna kwenta ukuthi asibekele kahle lokho, bese sekuphindze langentasi sekuthi kutawuyekelwa nalokukhulunyiswa. Nalapho ngicela ukuthi minister asichacisele. Indvuna Khumalo ibe sishukumisa kutsi lomtsetfo losakhankanya uhambe uyodzingidvwa likomidi libuke kusebenta kwalelitiko etimbungeni, kanti timbunga letinye setiyofaka imivo ngemuva kwaloko. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Fortune Dlangamandla, Minamuzi Mkhonta sisephalamende. Bantfu labasha labangu-25 leticelo tabo tingakaphumeleli esigabeni sesiphohlongo esikhwameni sekubatfutfukisa kutebhizinisi i-Youth Enterprise Revolving Fund sebatfole kucecesha ngaphansi kwalesikhwama ngekwakha umgubudla wekusebenta kwebhizinisi i-business plan ngekwesekela inyuvesi yakuleli i-UNESWA. Akhuluma ngesikhathi avula umhlangano wesikole wekubacecesha eThokoza eMbabane, umphathi walesikhwama Bhekizwe Maziya ubakhutsate ukuthi balisebentise kahle leli thuba. Bantfu labasha labangu-25 sebabe senhlanhleni yekuceceshwa ngekwenta umgubudla webhizinisi i-business plan ngaphansi kwesikhwama sahulumende sekubatfutfukisa i-Youth Enterprise Revolving Fund. Ngekusho kwemphathi walesikhwama Bhekizwe Maziya, laba bantfu labasha ticelo tabo letingakaphumeleli esigabeni sesiphohlongo lokubonakele kwekutsi emabhizinisi labawacabangako angilawo langayiletha intfutfuko kepha abakhoni kwenta kahle i-business plan. Ukhutsata labantfu labasha labangenele lo mhlangano kutsi balisebentise kahle lelitfuba njengoba kufundza kwakha i-business plan angeke Into the card. One of the causes for the low success rate is the poor business plans presented by our applicants. Dr. Phindile Dlamini lobuya enyuvesi yakuleli utsi luhlangothi lwaka-Commerce kule nyuvesi lutimisele kwemukela futhi lusite bantfu labasha lokufanele bakwente nje bona kuphela kuvakashela lolu hlangothi. The Entrepreneurship and Business Development Center, which is actually which has been instituted to try and bridge academic courses with practical experience in entrepreneurship. Banele Chisano umuntfu lomusha longenele lo mhlangano utsi utimisele kwekutsi latawukufundza akusebentise kutfutfukisa impilo yakhe. Tangenta ngibe nemicabango outside the box, kunginikete ema-skills ukuthi nangidibana netinkinga kule business engiyicalile, how should I handle them and how should I consult ema-financial assistance. Umphathi walesikhwama uvete kudvumala kwakhe kwekutsi nanoma lesikhwama siceceshe bantfu labasha labangu-30 eminyakeni lophelile, munye nje kuphela lowabuya kutawufaka sicelo sakhe futhi. Uthi lokhu-ke akungaphindzi kwenteke. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla, nginavuma inkhosi Ndzinisa eMbabane. Live leShayina sihlenge seTaiwan ngaphansi kwelihlelo lwayo lekusita emave alondvolote tibhidvo temdzabu selicecesha tisebenti telitiko letekulima ngendlela lengiyo yekulondvolota letibhidvo. Akhuluma esibayeni Lodge kuMatsapho lapho bekubanjelwe khona umhlangano wesikolo, Thembinkosi Gumedze welitiko letekulima lobuke lomsebenti utsi lwati labalutfolile litawubasita bati kabanti kwekutsi batibutsa kanjani tinhlanyelo taletibhidvo. Live leShayina sihlenge seTaiwan licale lihlelo lwekusita emave lehlukene kwekutsi alondvolote tibhidvo temdzabu. Tisebenti telitiko letekulima kuleli setivele ticalile kufundza ngekutsi yini lefanele yentiwe. Thembinkosi Gumedze welitiko letekulima lobuke lomsebenti utsi letibhidvo tifaka ekhatsi imibhidvo kanye neligusha. Nasesi-capacitate noma sesi-trainiwe lapha kule ngalo Thavi, sitaba abantu laba labatawukhona ukuthi sihambe sitifune la ikakhulu etigangeni lapho titfolakala khona kungimanje, ngoba sisete letiningi takhona sengakabi letilondvolotekile e-gene bank yethu eMalkerns. So trainwa la sitawube sesinasibuyela le kuma-communities ethu, tisebenti tahulumeni nema-organization lamanye lafana nema-NGOs, sisite la ekutheni. Sisite uhulumeni noma ke litiko ekutheni sitibone ukuthi tikuphi lapho sihlangana nato emasimini noma etigangeni, sibone lobumcoka ukuthi tilondvoloteke, sitithathe sitimikise gene bank. Ungagcini lapho, nanathi sishumayele kona lokho ukuthi tifuna kulondvolota, tingasilahlekele, ngoba silive siyabona ukuthi kuningi lokwenteka kweveni kutindzawo lapho betimila khona, emasimu la betikhona khona, amagusha bo timbuya la beyitholakala khona, iyashintsha kuba tindzawo tetindlu, kuba nentuthuko. Uthi litiko litawukwenta siciniseko sekwekuthi luyatilondvolota letibhidvo endzaweni leseyihleliwe leyatiwa ngekutsi pheceleti yi-Gene Bank eMalkerns. Etindzabeni teSwatini TV kubika Nelsiwe Ndlangamandla, nginavuma inkhosi Ndzinisa kuMatsapha. Indvuna yelitiko letemfundvo ikhutsata bafundzi basenyuvesi yaseLimkokwing labangama-676 labaphotfulile kutsi bangesabi kutsatsa tincumo letingakake tatsatswa ngulabanye. Indvuna bekadze imelelwe indvuna yelitiko letebantfu labasha Harris Bulunga nakuphotfula labafundzi emcimbini lobo ubanjelwe enyuvesi iLimkokwing eMbabane. Inyuvesi yetebuchwephesha kuleli Limkokwing University of Creative Technology ibe nemsebenzi wekuphotfula abafundzi kwelishumi solo lenyuvesi iyacala kusebenta kuleli. Indvuna yetemfundo kuleli Lady Howard ibongelela abafundi, icondza kahle kutsi bafundzile ngesikhatsi sekubhedvuka umkhuhlane i-COVID-19 lokwente kutsi kube lukhuni kufundza kwabo. Indvuna yetemfundo bekadze imelelwe indvuna yelitiko letebantfu labasha Harris Bulunga. We must first ensure that the programs and qualifications on offer are firstly responsive and secondly of very high quality, both in policy as well as institutional implementation. We also need to guard against providing education and training that is so narrow that it restricts graduate highly circumscribed jobs, to avoid denying them lateral and upward mobility in the workplace. Umcondzisi wenyuvesi yaseLimkokwing University of Creative Technology Tfobile Gumede ukhutsata abafundi kutsi basaphuma abahambe bayocopha umlandvo. During this time of COVID-19, you have learned to adjust and adapt to rapid changes while keeping your goals in focus. As hard as it may have been, the lessons that you have learned along the way will always be cherished by yourselves and will always be a reminder for you to remain focused on the goal to succeed in any endeavor. Lokhulumela abafundzi kube ngigcina amadonsela lothi indlela leyekuphetfuleni ayikaba melula. The support received had an even greater impact because we chose to put in the hard work, which has resulted in our graduation today. Lo msebenzi bowukadze ungenele abafundzi labangema-50 labahambe embili. Lomunye walabafundzi kube sisebenti salomsakato Oscar Dlamini lobekadze afundzela tebuchwephesha i-Information and Technology. Etindzabeni teSwatini TV kubika Fortune Dlangamandla, tfolakele Limkokwing University of Creative Technology. Lobu kwekusebenta kwelibandla elihlela amabhizinisi kutsi ayilandzela yini imigomo yahulumende yekunciphisa kuthelelana kwemkhuhlane we-COVID-19. Siboniso Magagula utsi kunatsela lapho kuthengiswa khona tjwala solo kwavalwa lapha eveni. Magagula utsi nanoma tinombolo tebantfu labatfolakala banomkhuhlane we-COVID-19 tehlile, kodvwa solo usesekhona. Nanoma tinombolo tebantfu labatfolakala banemkhuhlane we-COVID-19 tehlile eveni, umkhuhlane we-COVID-19 solo kukhona eveni. Lokhu-ke kukhulunywe ngilobuke kusebenta kwelibandla lelihlola emabhizinisi esifundzeni saseLubonjeni kutsi ayayilandzela yini imigomo yahulumende lebekelwe kunciphisa kuthelelana kwalomkhuhlane. Siboniso Magagula. Siku-adjusted level lapho khona hulumende acekise tikhatsi tekuvula nekuvala emabhizinisini. Kungabe kungeda nje kokuthi kulokucekisa kwetikhatsi solo kunathela ebhareni akukavumeleki. Umuntu uyathenga loko lakunathaka ahamba ukunathela ngasekhaya. Kunathela nekubambelana emabhodlela solo akukavumeleki. Umvu ubhekekile ukuthi ebhizinisini ahlale ayifakile imask ngaso sonke isikhathi. Nakangekhathi ebhizinisini asathenga, asathatha ayonathela ngasekhaya. Nje kugcizelela emaSwatini endzabeni yayo i-COVID ukuthi i-COVID ikhona, solo iyingoti. Kungaba ukuthi emabhareni akusahlalwa, kunathe, kubanjelwane, kubhemiswane emagwayi. Umuntu nakangekhathi endzaweni lapho khona ayothenga kwekunatha kwakhe, uyifakile imask, uyasanitizer nasemnyango. Magagula uthi indzaba yekuthenga uyonathela ngasekhaya ingasifaka sandla ekunciphiseni tinombolo tebucala letibonakala tenyuka eveni. Elivikini leliphelile, esifundzeni saseLubonjeni kube khona labagwazene ngesikhali lapho khona bebahlangene banatha. Kule mphelasontfo nakhona kube khona labalimatanako, badubulana kulelinye lemabhara. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu, eLubonjeni. Litiko letekuhlela umnotfo nentfutfuko lihlangene nelibandla lentfutfuko lesifundza saseShiselweni ngemsebenti wekutfola sitfombe sendzima leseyihanjwe ngulesifundza ekufezeni emagoli akamhlaba entfutfuko lekhonsako, ema-Sustainable Development Goals. Umphatsi welihlangothi elibukete emcebo kuleli tiko, Lungile Dladla, uthi isifundza saseShiselweni sisemkhankasweni wekucedza busweti lobusezingeni lelisetulu. Lizinga lebusweti esifundzeni saseShiselweni lingulelisetulu. Umphatsi weluhlangothi lwetemnotfo etiko lamhlaba lelikhonsako lekucala litsi busweti balo lonke luhlobo abuphele. Dladla utsi isifundza saseShiselweni sesidlale lichaza lelibonakalako kutemfundvo lokufeza ligoli lamhlaba lelikhonsako lesine leligcizelela kutsi wonke umuntfu akatfole imfundvo lesezingeni. Sikhulumisa indzaba ye-Sustainable Development Goals. Sitawukhumbula phela kutsi silive satimbandzakanya namhlabuhlangene etindzabeni tekulwa tekusebenta tindzaba tentfutfuko eveni. So ke ekusebenteni lo mgomo lo lobitwa ngekuthiwa i-United Nations Sustainable Development Agenda 2030, sibangela yokuthi sesisilive sesisebente kangakanani, sesisebente kanjani, sesihambe safikaphi etindzabeni tekusebenta indzaba tentfutfuko. Sitawukhumbula phela ukuthi lama SDGs lekungiyona lesikalo sethu sekuthi nasibenta indzaba tentfutfuko sihamba kanjani, angu-17. Siyethula-ke, sitibuke ukuthi-ke sesihambe kanganani, bese siyawutfula kamhlabuhlangene. Sikhulumisa-ke ema-regions kuleli viki, sitowutfola sitfombe sekuthi la Shiselweni khona lichaza lesilibambile sisebenta indzaba tentfutfuko lesifaka sandla ekusebenteni indzaba tentfutfuko kule migomo yakamhlabuhlangene, sesisebente kangakanani. Lokhulumele sifundza saseShiselweni, Mlondi Mkhonta, ubonge litiko ngalomhlangano sikolwa. Sisifundza umcoka lomsebenzi ngoba kunetinkinga lesibhekene nato sisive samaSwati. Siyayidzinga lentfutfuko futhi siyadzinga kwati kutsi kwentekani, singa futhi kwati kutsi kule migomo lekhona yemhlaba sesime kuphi thina. Khonta utsi sifundza saseShiselweni sihamba ngelunyawo lolujabulisako ekongeni umnotfo ngekusitwa litiko letekuvakasha, njengoba tihlahla letinyenti tihlanyelwe tindzaweni letahlukene esifundzeni kuvala tindvonga. Etindzabeni teSwatini e.tv, kubika Sifiso Nxumalo, nginasimuva Shongwe sisenhlangano. Ngwane lomuhle, lesikhathi samanje sitawuthishelele etitolo, ungathi nyaka ngoba ndzaba tiyachubeka emva kwemakethe. Nine bekunene, sithanda kubonga kakhulu kwamukelana lesikubona emangweni wakithi. Lo sowuthuthuke kakhulu etindzabeni tekwecwayana nekubandlululwa kulabane HIV. Asichubekeni singapheli mandla. Sibe munye nalabaphila ne-HIV bethu nabo. Sivusele kini nonke bomcanco. Sicela kubonga kakhulu endlunkulu nasemmangweni ngekuma nathi singilabaphila ne-HIV. Sikhuluma nje sesiyakhona kusitakala njengawonke umuntu endzaweni. Noma umuntu. Siyabonga bomaziya kuma nathi. Kuva kabanti shayela 1212. Awile. Wena babe. Emandla abakasimelane. Sekuphelile ngaso. Ngeke uphindze usibone. Ha, kuphele kanjani ngaso goje? Lesikhwama salamadimoni abo. Ungikhombise sipho lahlanyele lapha kuwe Musa. Sihamba nekutehlisa. Nothando. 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 Akamele singene kule ndlu le. Ini? Uyasangana yini? Kumele angene endumbeni. Angeke kulunge. Lento italetha ingxabano kulomndeni. Wathi ngani? Lo mntwana sebenza ngemandla kaNkulunkulu. Siwati kahle thina emadloti la kaSimelane. In season 2 of Simanga, The Entangled Inheritance on Eswatini TV, Sibuko Semaswati. Mukele ngwane lomuhle sichubeka nato tindzaba. Inhlangano idvokolwako Fair Trade Farmers Association lokuyinhlangano lesambulelo setinhlangano letilima umoba kadvokolwako seyinikelele tikolo letisikhombisa takadvokolwako ngetifonyo. Menzi Shonge lobuke tinhlelo kule nhlangano utsi lokhu baye bakwente njalo ngemnyaka babuka kutsi umango bangawubambisa ngakuphi esigabeni sekuwutfutfukisa. Ngekusho kwaMenzi Shongwe lobuke tinhlelo enhlanganweni yakadvokolwako Fair Trade utsite lenhlangano seyakwenta kwaba ngumgomo wayo kufaka sandla ekuthuthukiseni ummango wakadvokolwako njengoba njalo ngeminyaka ibuka singo lesikhona emangweni bese iyawubambisa. We usually si-identify i-gap lekhona, then sizame tindlela tekusivala leso sikhala. So kulesikhathi-ke sisikhethile ukuthi hhayi, ngede sahlala sibambisana nahulumende ngekuthi sinikele tikolo lakadvokolako tosikhombisa emamaski ebantwana besikole kanye nema-supporting staff, lokusho sibothishela netisebenti tesikole. So siyeke sikwende every year lokuthi sithuthukise umango, njengoba eminyakeni lowengcile sakhona lapha esibhedlela sabathengela ma-medical equipment kusita ema-patients akaya-diabetes, ngoba bese kusikhathi kunetinkinga angasitakali kahle. So we are looking forward-ke to other development ukuthi sitawu-introduce ema-project lamanye kuye ngekuthi isikhala sivuleke ngakuphi. Bothishela batsi letipho tifike ngesikhatsi lesifanele njengoba kule bantfwana labeswele lebese batfolakala baphindza tifonyo letingaphindvwa ema-disposable mask. Esikolweni vele sidonsa matima, sinebantwana labaswele kulama-mask nje awu basisete kakhulu, ngoba labanye ukhanza sebaphinze wona nanga ema-mask lelefakwe ngimi, ukhanza seyigcoke imnyama isekhwishi. Nyalo nje uyabona sesitawusetakala kakhulu ngalokuthi awu sesitawuvikeleka nakulo mkhuhlane, bantwana ngeke usanza kakhulu. Abantwana bebakudzinga mask ngoba labanye phela abaka-affordi ukuthi nangizama ukutitholela, utawuhamba umgama lomkhulu kusita sisikolo kususa nale nangizama nalo mango. Sicabanga ukuthi nale nhlangano itawuchubeka isite labanye embili njengoba esisitile nathi sisikolo sakadvokolwako. Le nhlangano eminyakeni lophelile iyanikelela sibhedlela sakadvokolwako ngempahla yekusita tigulane kulesibhedlela. Etindzabeni teSwatini TV, ngingibonga Simagagula kadvokolwako. Kuletibuya ngaphandle kwakuleli, indlovukazi yemangisi Queen Elizabeth II izotholakala ukuthi unemkhuhlane i-COVID-19. Lokhu kuvakele esitatimendeni lesikhokhwe esigodlo eBuckingham Palace itolo. Kulesitatimende lesikhokhwe esigodlo kuyavela ukuthi Queen Elizabeth akaguli kakhulu, pheceleti kubikwa ukuthi unema-mild symptoms. Lesitatimende siyaveta ukuthi Queen Elizabeth utawuchubeka nemisebenti yakhe kodvwa hhayi lematima. Utawuphindza achubeke atfole lusito lwetemphilo kubodokotela, alandzele nemigomo lebekiwe yekulwa nalomkhuhlane. Umntfwanakhe lomdzala i-Prince of Wales iyatfolakala ukuthi unawo lomkhuhlane mhla ti-10 kule nyanga, kulandzela ukuthi ahlangane naye Queen Elizabeth mhla ti-8. Kuyevakala futhi ukuthi bantfu labaningi esigodlweni i-Windsor Castle lapho wahlala khona Queen Elizabeth batfolakale banawo lomkhuhlane. Kufunwa kwalabo labanyamalele kulandzela ema-floods edolobheni lePetropolis eveni leBrazil solo kuyachubeka. Bantfu labasolo bangatfolakali bangetulu kwe-120, 120, kantsi lasebashile emhlabeni sebali-171, 171. Letimvula tana evikini leliphelile ngalesibili kantsi solo tiyachubeka, lokwenta kutsi emacembu laphumile kuyofuna labo labalahlekile angakhoni kusebenta kahle. Bantfu labangema-500 bafihle inhloko etikolweni kanye nakuma-shelters. Etindzabeni kumnyalungelele Makagula, titfombe titfolakala ka-France 24, DW naka-VOA. Malangeni lamahle, asemukele wona umbiko wetimali. Standard Bank. It can be. Ngwane lomuhle, singena kuto temidlalo. Umabhalane omkhulu wenhlangano yemidlalo wemphebeto lapha eveni, Ncaba Mkhaliphi, uthi le nhlangano inelihlelo latiwa ngekuthi i-Agenda 2035, lapho khona babuke ukuthi nakufika umnyaka wa-2035 umdlalo wemphebeto ube ngumdlalo lodlalwa kakhulu lapha eveni, lapho khona kutabe kunebadlali labatiphilisa ngekudlala lo mdlalo. Mkhaliphi bekakhuluma nalo msakato eMbabane. Emitameni yekuzama ukukhulisa kanye nekuthuthukisa umdlalo wemphebeto lapha eveni, inhlangano edlalisa umdlalo wemphebeto ithi ibuke ukuthi eminyakeni leli-13 letako lo mdlalo utabe uyingcenye yemidlalo lehamba embili, lapho khona nakuhambe kahle kube khona nebadlali abatiphilisa ngalokudlala lo mdlalo. I-mission yethu-ke ithi itennis kufuna ukuthi ibe ngumdlalo lo sewudlalwa kakhulu eminyakeni yoba ngu-2035. Loko-ke sitsite sitakukhona kukulungisa kuze kuthi sifike khona ngekuthi kungeteke ama-sponsors lesi sicalile, siphumile siyawafuna ngephandle, lamanye awo sesiwatfolile nje ka-Fuchs. Loko kutawenta ukuthi kube lula ekufikeni kule tindzawo la sithi itennis kufuna ibe seyifikile khona, idlaleka etindzaweni letiningi ngalomnyaka lesesikubekile. Kwanyalo lenhlangano iyachubeka nokumikisa lo mdlalo kuto tonke tifundza telive, lapho khona kutawumikiswa nebaceceshi ukuthi basite badlali basebancane. Lobikela umsakato Eswatini TV temidlalo ngilinda Dlamini, kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Mzwandile Mabelesa lodlalela licembu le-Royal Leopard uthi noma bakhale phansi emdlalweni wabo wekucala wema-group stages endzebeni ye-CAF Confederations Cup, kodwa bakalahli lithemba njengoba sebavele babuke umdlalo lolandzelako lapho khona batawutfolana etulu nelicembu le-Orlando Pirates ngelisontfo. Leopard ikhale phansi emdlalweni wayo wekucala ngemagoli 2 ecandzeni nayidlala neSara FC yaseveni lase-Algeria. Emdlalweni wekucala we-Royal Leopard endzebeni ye-CAF Confederations Cup ngaphasi kwa-Group B akuhambi-ke kahle, ngoba i-Royal Leopard ikhale phasi kuSora yaseveni lase-Algeria khona e-Algeria. Mzwandile Mabelesa lidlalela i-Royal Leopard uthi nanoma leli cembu likhale phasi, kodwa-ke lithemba bakalilahli njengoba sebavele bakhohliwe ngalokwentekile emdlalweni wekucala kwayo lemidlalo, sebabuka umdlalo wabo lolandzelako nelicembu leli-Orlando Pirates lotawudlala kule mpelasonto lesiya kuyo. As a Royal Leopard player, kudliwa kwethu itolo kube buhlungu, kodwa nje ithemba sikalilahli, setochubeka sifocus emagemini latako because nge-weekend siyadlala, sidlala ne-Orlando Pirates, setofocusa kuyo emagames asekhona, sisenalo ithuba lokuqualify. Kwanyalo i-Royal Leopard isekugcineni ngaphasi kwa-Group B, lapho khona iyite liphuzu. I-Orlando Pirates ihlele esicongweni nemaphuzu 3 ngemuva kwemidlalo lemibili idlalile. Umdlalo emkhatsini we-Royal Leopard kanye ne-Orlando Pirates utawudlala mhla ka-27 lenyanga lesetulu. Lobikela umsakato Eswatini TV temidlalo ngilinda Dlamini, kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Mengameli wenhlangano ledlalisa imidlalo yema-Olympics emhlabeni kanye naleyo yema-Commonwealth, Thomas Bach, sewukhutsate baholi bemave lahlukahlukene ukuthi bahambise embili indzaba yekuthula. Mengameli Bach utsi tingijimi nato tingadlala indzima ukuthi tihambise embili indzaba yekuthula emaveni ato. Bach bekakhuluma nakavala imidlalo yema-Winter Olympics lebeyibanjelwe eveni leShayina. Mengameli wenhlangano ledlalisa umdlalo yema-Olympics kanye naleyo yema-Commonwealth Games, Thomas Bach, sewukhutsata abaholi bemave labahlukahlukene ukuthi bahambise phambili indzaba yekuthula. Mengameli Bach utsi tingijimi nato tingayidlala indzima kutsi tihambise embili indzaba yekuthula emaveni ato. Le midlalo ema-Winter Olympics yacala mhla ka-4 kule nyanga lesetulu kantsi iphelile mhla ka-20. Live leNorway ngilo lelihambe ekhaya netimendlela letiningi lapho khona litfole timendlela letingu-37. Lilandzelwe live leJalimane lelitfole letingu-27 kantsi iShayina yona lebeyidlalisa le midlalo itfole letingu-15. Jack Wilshere waseveni laseNgilandi loneminyaka lengu-30 labekatilolonga nelicembu le-Arsenal sewutfole licembu lelisha laseDenmark i-AGF Aarhus. Wilshere ubonga kakhulu indzima lidlalwe licembu le-Arsenal ekumsiteni kutsi atilolonge abuyele ezingeni lakhe lelikahle. Imidlalo ye-UEFA Champions League itawuchubeka nakuleli viki lapho khona labavikela lendzebe lokuyi-Chelsea ngalesibili batawutfolana etulu ne-Lille yaseveni laseFrance kantsi i-Villarreal itawutfolana etulu ne-Juventus. Kantsi ngalesitsatfu i-Atletico Madrid itawudlala ne-Manchester United bese kutsi i-Benfica ine-Ajax yaseveni laseNetherlands. Lubike lomsakato eSwatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini kantsi umbiki uhlanganiswe nguFabrice Msonera. Titfombe tona tichamuka ka-DW, VOA na-France 24. Asitephethe ngwane ngekuphindza tihloko tato letihambe embili lomuhla. Libandla leSiswati kuleli iSiswati National Language Board lihlangene netinhlangothi letehlukene kugubha lulwimi leSiswati. Litiko letemphilo selemukele timoto kanye nemaloli lamabili ebhange lakamhlaba i-World Bank lokungabita imali lengetulu kwetigidzi letisiphohlongo temalangeni. Bantfu labasha labangamashumi 25 leticelo tabo tingakaphumeleli esikhwameni sekubatfutfukisa kutebhizinisi sebatfole kuceceshwa ngaphansi kwalesikhwama ngekwakha umgubudla wekusebenta kwebhizinisi i-business plan ngekwesekela inyuvesi yakuleli i-UNESWA. Sitisha sitibeka lapho enkhona lomuhle tindzaba besiniphathe tona ngensimbi yesikhombisa sitanishiya naso simo selitulu semadolobha lakhetsiwe. Busuku lobuhle Ngwane. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu nilethelwa baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.